Gata tu lah. Mak! Oi, nak kiak dak ngah? Aik ah, bekonyo. Kau nak kiak ulai, nak kiaknyo lai. Nama jalak lo. Ndeh, ndeh, ndak nak ujan bona doh, kini banyak ari lain deh. Mana nak kiak ko lah, ha? Makulam. Ayak ko dak pilo mangkik ko, ado isi ayak ko dah. Tumbuak. Alah. Deh, bilo lah kan kayu lah tu. Tinggi jo. Ah. Aduh, iya lah. Eh, jadi dah bini sa, Mak. Dak ado paroman dah, Mak. Apo yo, kota ayak lah besi dah. Apo kau rolek dah, ha? HP Android je, Mak. Aia dak, Mak? Jan tau dek aia lai. Pamana awak nak kek ota urang? Ota ado. Iko mano kudunyo ko, ah? Ado tu, yo, ado sampai lah, agak ado lai dak? Barapo minggu tiap, ah? Tiap apa? Ko baru nimbang lai dak? Oh. Baru nimbang. Nan dia ko, nan kita buat banyak tu lah, Kiak. Lah, iyo. Ah, tu ado pinyungik nan lah. Iyo. Ado lah tu duo, duo dah, Kiak. Ah. Bapo kilo pek utang lah, lah, awak imbang tang lah. Siapo yang imbang masih sing, Tang? Oh, sing. Ya. Lah potong tang. Padahal saparuah pek utang lah. Oh. Ko ni nak ujan lah. Ya. Apo lu? Ah, caro e ko. Ah, takiak nan foto lu deh, nan kek tabuan tanah tu deh. Pandai nan kek tabuan tanah tu, tolok kiak anu tu. Yo, kalau dak apo, ado bonti tang salah itu, mah, yo. Pacai urang lai. Bonti ni, bonti lah, yo, anak kan nikah, kan, lah, asing tu, nah. Tu mano, mi sau, salah ni, yo, buang, yo. Yo lah, dah nikah, lah, nanti je lah. Kek tabuan tanah tu ado lo tu, ha. Ha, tu kek picucui nanti, ko dak bakiak dak kalian dah. Dak tolok, kiak nan bongkak-bongkak kok, yo, kuniang, yo. Ko lah apo ari ko, ah? Duo ari ko, yo. Ah, yo. Ini ujan lah, ha? Itu tingga lah tu, lah, nan kek tabuan, nan kek tu. Kado nan kek domba tu lah, dakek yo, dek lah, dek. Yo, ambi tingga, ambi dayo, yang dak pi, kalau pi tabuan, nan cucu tu, tolok, yo. Caro nak deh. Kado nan kek ngalau tu, ha, liek lah. Mangam-ngam lah. Biar dakek je kalau itu, wak, dek, ko, dek, mano, kena nikahnya. Yo, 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 yo. Kita buan tu lalu, andanya, dek, banyak, ah. Yo, dak gaya lah. Ah, itulah lo. Oh, takiak pagi intan sak lo, bangkik pagi intan sak lo. Kau kan mamuek ka pekan lah. Ah, yo, gaya lah. Itulah caro lo. Yo, yo. Tu apo lah lo? Ko minggu kini ya, kena kan, nyo kan balot ya, tu lah. Yo. Yo, jadi piti ke, mang lo, lo baliak nyak ya. Piti. Utang hantar 83.000 utang nak? Yo, lah, dah, iyo, baru utang tu. Tingga 43 lai. 41 mati. 41 mati. Kapo jam iti, polo seta mati, mantap di hirian nan bintang tu, yo, mah. Ko sa ambil si tak, yo? Oh, yo, itulah lo, nan, berarti nan ditakiak nan di nono deh. Dengan duo tu kita buang di sisi lo, yo. Ah, tapi kalau nan kek lobang nyo bisa betul lo. Lobang lai, kek ngalau tu lai dah. Ah. Oh, ngalai mau. Iyo. Jadi gua punya ah. Itu lai apo ibo lah. Iyo. Iyo, apo lah lu tu lu mah, kalau apo, kalau nak minjam ke nomang, telepon lah ko. Wah, SMS banking tu ya lah. Lai. Ayolah. Ko baru liek dari pokan tau lah. Bangkik pagi-pagi jam 6 ko sa. Atau jam 6.30 pagi sa, bangkik sa, copek sa tu sa. Mah. Itu dah, Mang. Ado bali cindui, sapai pisang di sawah. Ah, bali cindui dak ado dah. Cindui dah be, dak ado lah bali cindui ni sapai dah. Ah, iya, iya, iya. Oh, aia tang foto ambiak ka minum lo. Aia nan mailia tu dia, sungai tu ya. Tu ado urang nyedot tu aia kalua lah. Tu manih aia gulo. Ado kicik, ko amang lah tu. Apo yang? Ya, kicik ya lah, ko dah nakiak lah mamak dah, dia cindui lah. Ya, apo nak lo cindui lo, lo tapai apo, tang lah. Ya, ya, lah, abi mah ko, kebun ubi lah nakiak ha, apo lah. Itu dah ado aia tu, tu urang ulang tu, tu kalua aia gulo ko manih tu. Ado na, ko dah, ko tapai ado, apo sih tas lah. Pas ado lah. Iyo. Ado tapai ya. Ado tapai ko lah. Tu piti dia belum, Wan. Eh. Eh, dah. Oh. Dah, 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 lu. Oh, abek ko pinjam anak deh. Iyo, iyo.